When I quote, a consistent prayer releases the power of God's blessing on your life and circumstances. Close quote. Awuzondelele ngomthandazo. Ukhulula amandla kaThixo khona ukuze nantoni na enguqobo phakathi kwakho ingabi nako ukukuphazamisa, unake nako ukugqobhozela ngapha kwemeko ebekiweyo phambi kwakho. That is why uYesu Kristu simva in verse 4 kabebuzi lobangaba kabebuzi lobangaba ngubani na ababuzi uYesu Kristu nifuna ba bathi bona sifuna uYesu Kristu waseNazaretha. Uthi uYesu Kristu xa ebaphendula ophendule ngokungafihlisiyo kuba emfihlakalweni alezakala sekulinda apho athi ukubaphendula nguYesu athi I am he. Ndivumeleke futhi udasheka njenge-student sapha eMoriva sine-language yesiGreek esiyenzayo this year. Xa uYesu Kristu esithi yes I am he, uthi lehaya Antheos iko enye uthi yes I am ndinguye uYesu. Silapha kule mfundla for interpretation about his teachings, i-teachings kaYesu Kristu. U-Anas Losibuye kuthiwa he was very influential. Ilizwi lakhe kwakugqibela lona. That is why nangoku bemusa uYesu Kristu kuye ezinzulwini zobusuku. Sifika u-Anas esahlele emlindele uYesu Kristu into yokubana makaziswe kuye because he was indeed an influential man. Into yokubana amadoda amakhulu mawancame ubuthongo babo, ancame abafazi babo, ancame izindlu zabo khona ukuze amamele nendoda ingu-Anas. Emfihlakalweni andenza xa uYesu Kristu ndizohlala phansi ephendula le nto yokubangaba emfihlakalweni andenza nto. He was exposing le nto yemeko. He was exposing this current situation esikuyo ngoku because bambambe emfihlakalweni. Esinye sesizathu kuba esuke wathi uYesu Kristu sento bangaba bambambe yinto bangaba ethe ndinguye unyana kaThixo. Akatshukiswa ke amayuda ngenxa yaloo nto. Emfihlakalweni andenza nto, ndihlale phantsi ngalaa ncwadi kaDanyeli. Xa uDanyeli efezekisa la mazwi athi emfihlakalweni andenza nto, uthi xa ethilela ukumkani uNebukadinezari iphupha lakhe, uthi lowo ke uzitshilayo emfihlakalo uyakwazi okuyakubakho. Ndigqibele ngelithi uLuka kwezakhe iincwadi xa efezekisa into yokubangaba xa esithi uYesu Kristu emfihlakalweni andenzanga nto, uthi akho nto igqunyiweyo engasayi kutshilwa nemfihlakalo engasayi kwaziwa ngenxa yokuba